¿Sabían que el Tecnológico Superarse está llevando a cabo varios proyectos de vinculación comunitaria? Hoy queremos destacar uno que está marcando una gran diferencia en la vida de nuestros amigos peludos. El proyecto Bienestar Animal es mucho más que solo una iniciativa. Se trata de un compromiso con la comunidad y con nuestros amigos de cuatro patas. En colaboración con la Escuela Veterinaria del Instituto y su directora, se llevan a cabo campañas de vacunación masiva para perros y gatos en áreas rurales del Cantón Rumiñahui. También se brinda charlas informativas y talleres sobre la importancia de garantizar condiciones adecuadas para los animales de compañía, promoviendo la tenencia responsable de mascotas. Queremos educar a nuestra comunidad sobre los tipos de maltrato animal y las sanciones correspondientes. Gracias a este enfoque social, estamos logrando un impacto real en la vida de muchos perritos y gatitos que en muchos casos están desprotegidos. Queremos seguir expandiendo nuestro alcance y hacer aún mucho más por aquellos que no tienen voz. Mi nombre es Carla Novoa, soy la docente que está a cargo de los estudiantes del Instituto Superarse. Mi nombre es Andrés Cárdenas, soy de la carrera de Cuidado Canino de cuarto semestre. Estamos aquí presentes en la plaza de Cantón Rumiñahui. Estamos en esta zona haciendo unas pequeñas capacitaciones, estamos ayudando también con el servicio de peluquería y estamos haciendo las pequeñas desparasitaciones. Estamos ayudando a todas estas personas en las comunidades, capacitándoles con lo que es sobre las vacunaciones y la importancia de las mismas.